Pasti lagu deko. Tolong, sungguah pun M Diam mandok kabake Ison malam kini, cuma panggia-panggia lah tigo sajalan malam kini. Kalau baik, baitu jo dasa, baitu jo dadepi malam kini dia. Imbau-imbau jo lah, oh, malam kini dia. Mandok lah kabake Ison malam kini. Basan dari tigo sajalan. Sabalun M Diam naiak. Ya, saketek jo pasan kabake Son. Son, lah ado karambia tu nan masak, Son, ya. Kalau lah ado karambia tu nan masak malam kini ko, Son, ya. Ansu-ansu lah manurunkan malam kini, nah. Tolong diputah karambia malam kini, Son, ya. Basan dari Ragi Nan Lamo. Ya. Basan, ya. Tolong jawab di Son sudah itu. Payah-payah pajalan sudah. Dari naiak lah Apak Baruak baliak di lagu niko. Apak Baruak nan Amak Baruak di ma batinggakan, oh, Apak Baruak dia. Basan dari Bayang-Bayang, bajalan surang Pak Tara. Mama Vanessa, salam itu banyak. Ya, tadi Mama Vanessa mengucapkan selamat malam, selamat magrib kabake Mama di sana. Apak Baruak, jan mamanjek pulo Apak Baruak nyo, pasan dari Oma Presta. Iyolah kito tinggakan di lagu niko, sabab baa dek itu saketek kito bari bacacah, kadang kito bari bubuak, sabab baa dek itu. Nah, jan tatangguang pulo ka nan lain, saketek surang lah kito agiah malam kini, sabab baa dek itu kok manimbang samo barek, muko samo panjang. Di lagu barikik kito babanyak, di lagu barikik pulo kito babaju malam kini. Basabab kandak dari Buya Beni dulu, ka lagunyo Dendang Parantauan, kito agiah dulu kandak dari nan tadi, kandak dari Bintang BS. Nan lagu tadi mamintak Dendang Parintang Juru Mudi, tapi tukalah malam kini ka lagunyo Nasib Tali Lapuak, kito lenokan, Lia lah naiak di lagu niko. Nasib Tali Lapuak. Mangucapkan salamaik malam, salamaik bagerak, samalam sujo kabake mamak jo dunsanak, kawan sapagarawan. Gadang indak bagargalah, ketek indak tasampaikan namo dalam lingkungan salam. Bintang BS sarato personaliti malam kini. Nasib Tali Lapuak, Meriah pulo sasudah itu, Dendang Parantauan, sasudah itu Cancang Kambiang, sasudah Cancang Kambiang, Asuang Mangubuang. Jadi, bitu juo ka namo mamak jo dunsanak lain, lambek lagu lai ka mano. Barikik, ka ganti siriah nan sakapua, pinang nan sakatok, kami undang juo mamak jo dunsanak bakurasa samalam sujo, nan batapek di tapek niko juo pado Jumat malam bisuak, adopun nan ka barendang, Tata Janeta dari Taram Payakumbuah, Cici Enjoy dari Biaro Payakumbuah, Iyet Padang Taro, Pina Lara Bulu Kasok, bitu juo Eli Pato dari Sawahlunto, nan ka basaluang Rafli, Oyak Raja Duel, Gun Talawi, bitu juo manumpang pulo jurumudi malam kini, Bunda mamak jo dunsanak baguru samulaan suntok pado di tampek rumah kadiaman ambo bana di Kuman Ateh, dalam rangka turun mandi anak ambo bana pado tanggal 26 Rabu malam bisuak. Adopun nan ka barinang Ica Cingkariang, Putri Saruaso, Erna Padang Magek, Ami Padang Panjang, Olive Piladang, bitu juo tambah ciek lai Insan Sawak, ado pulo personil yang lain dari Solok sarato jo Payakumbuah banyak tambahnyo bisuaknyo. Jauah mintak dituruik, dakek mintak dijalang, tertanda ambo bana Raja Duet Tasabinamo. Lanjut, Nasib Tali Lapua. Yo, Eli bitu juo tambah ciek lai. Buleh. Winda Bule. Batujuah. Batujuah. Pakai saluang. Iyo, pakai saluang. Pisang lagi orangnya sih. Orangnya kiri saluang. Nan sumani mandadok dulang, cupak di kaki, gundang talang, kasuak ranah, batu banyak, bisi nan kampuang jo nagari. Awan bararak den tangisi, badan takulai samo surang, sakik dak kama ka batenggang, utang tabayia nan saindak tuan den. Di siko untuak den ratoi sansai ai. Dari Damis, bakawan-kawan dari Tabek Patah malam kini, palapian di Taragak batamulia juo malam kini. Ya, naiaklah sanak bulai, elo dari mulo ulang bana dari pangka, sabab baa itu bulang juo mangko ka sanang ati kami malam kini dari Tabek Patah, bakawan-kawan. Risaulah, ai, nan sikarak kotonyo tinggi. Ai, sumani mandadok dulang, cupak di kaki, gundang talang, kasuak ranah, batu banyak, bisi nan kampuang jo nagari. Ai, awan bararak den tangisi, badan takulai samo surang, sakik dak kama ka batenggang, utang tabayia nan saindak tuan den. Di siko untuak den ratoi sansai. Yo, kalau buliah kandak jo piton, naiak pulolah nan baju oranye atau baju pink di lagu niko. Pasan dari Deri, kawan-kawan dari Tabek Patah. Hah? Bayang-bayang, bajalan surang, Pak Tara. Sudah ko dari Dasap 03. Nah, naiak baliak ulang ko dari samulo. Dari Dasap dipapanjang lah ka lagu niko, sasudah nan baju pink naiak, yo, naiak pulolah nan tadi baliak, Liah dari Solok bana, dari Dasap 03. Ya, naiak Liah, oh, M Liah dulu. Langsung saja, langsung. Ya, lanjut. M Liah badendang. Ya, dan kalau orangnya ada di, oh, M Liah malam ini. lagu niko dari Dadon Pasa Talawi, cuma sairiang di lagu niko nan Dadon jo pulang dahulu. Maaf diminta banyak-banyak kabake Ibu Yeni, kawan-kawan dari Selo Bitijo Pagro Tabek Patah, kebetulan badan ambo kurang fit malam kini. Jadi, ambo pulang dahulu, dia dulu ambo serahkan, tinggal Mamak Satumi pada kekeknyo, samo sajo. Terima kasih Dadon, selamat jalan, selamat sampai tujuan. Barikik dari Tigo Sajalan malam kini, dan lopai Bang Depi sarato Dasan malam kini, bapasan kabake Bang Ari. Bang Ari dia, nan Bang Ari ko, ka siko ko lah pai manggaleh atau pai baguro Bang Ari dia. Dek lah manjinjiang nasi goreng ka muko nampak dek kami ni, pasan dari Bang Lopai, Bang kawan. Ha? Dadon, Dadon ya, tantu iyo capek pulang Dadon ma Dadon ya. Nan biasonyo bintang BS nan capek pulang ya. Nan malam kini Dadon nan kanduang dek Dadon Pasa Talawi malam kini si Ricin ya. Ah, capek pulang Dadon malam kini Dadon ya. Pasan dari bintang BS. Jadi Dadon ya, lah pindah panyakik bintang BS kabake Dadon ma Dadon. Ah, Bang Adi. Gayuang basambuik kato panyawek saketek juo pasan kabake Dasal dan lopai bitu jo Bang Depi. Kalau ambo ka disambuik malam kini ko Dan ya, nan kamari iyo pai manggaleh bana malam kini ya. Kalau ka bagurau ya, labiahkan bana lah dek udah malam kini ya. Pasan dari Bang Adi. Hah? Iduik lampu, dek lampu, dek anu, iduik lampu. Hah? Oh, bintang BS ya. Kalau Dadon Pasa ka disambuik bintang BS, dak samo jo bintang BS jo bintang BS ya. Dak ka bagantuang jo tali surang jo bintang BS ya. Labiah kalah dek bintang BS dulu, nah, ambo yo pulang dia. Pasan dari Dadon. Hah? Dadon sampai sajo nan kanduang dari Dadon, dak ado malam kini ko Dadon ya. Nan Dadon manyilau Ricin malam kini Dadon ya. Kebetulan Ricin Dadon tantu yo capek pulang Dadon. Hah? Si. Iya, Nelly. Oh, Dadon ya. Jan banyak bana alasan Dadon malam kini ko Dadon ya. Sampai sajo Dadon pai manyilau etek kadai ka pintu angin Padang Gantiang lah tu mah dia. Pasan dari Rabolan. Hah? Iyo, siang pantar, tapi dah ada manjawek. Barikik gayuang basambuik kato panyawek dari Tigo Sairiang, bapasan juo kabake Bang Ari malam kini. Bang Ari dah. Yo saroman itu Bang Ari dah. Kalau andak buahnyo Bang Ari dah, tantu basiangi dulu batangnyo malam kini dah. Baa dek Bang Daral, Bang Daral nya. Kalau Bang Ari ka diambiak jadi tu dia. Pasan dari Tigo Sajalan. Ha? Iyo, Dadon. Oh, Dadon ya. Iyo, pai manyilau etek kadai Dadon ka pintu angin Padang Gantiang Dadon ya. Pasan dari Toke Asam. Lanjut lagu di Papanjang. Dadon Laila. Iyo, Laila. Hah? Iyo, naiak duo nan bulai di lagu niko, pasan dari Bayang-Bayang, bajalan surang, Pak Tarabana malam kini. Hah? Tamis. Masuak pulo lah, masuak aia pulo talingo Bang Kados malam kini, Emlian ya. Maulang baliak pantun Emlian ya. Elok dari mulo ulang bana, dari pangka ulang juo mangko ka sanang ati Bang Kados malam kini. Sudah ti, iyo, gajebo pulo naiak sasudah itu nyo. Pasan dari Bang Kados, Bang Kawan dari Tabek Bata. Em, ya, tasabuik namo. Lanjut.